Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, tsam no nqa tau txiv los ces lawv pab no coob kawg li na, lawv tab tom sib txeeb noj txiv. Sib txeeb noj txiv. Tus no txawm tus noj heev heev os. Tus no, tus noj heev heev ntag. Pom lawv noj xwb qab kawg li. Lawv los kuj ua paj ntaub coob li coob thiab. Ntsis no puas qab tau? Coob kawg li, noj hnyav noj hnyav li xwb. Tsheb nrau, noj txiv os. Qab thiab os, yuav kim kawg os. Yuav puag tim roob los. Lawv noj no kuj kim kawg li thiab. Tus nrog lawv noj ib me lub thiab. Txiv txij os tom dam taj. Peb de no. Qub tiag tiag. Qub tiag, nyob puag saum roob. Thaum yog lawv qub teb tej zaum no. Qub. Qub kawg. Kuv ya dawb vog li. Ob ntsws ntau hnov daws ntsev. Qub li qub qaib qab. De tib hwm nkawd cov los. Qub kawg. Noj ho sib qab na. Txog tias lawv tso xaab. Laij lub txawm yeej thaj, kwv Looj lawv zog teb sau kws lub pob tsav laij tso hlo ntawm tuaj, laij tso hlo laij tso teb. Ib luag tsis mus poob laij. No tiag na. Npej tag puas los rau ib tseem roob na. Txhais muab zawm zawm kawg li kas. Cas txhua zaug yog nyiaj yuav nej ho noj tiag, de dawb no los nej tsis tshua noj tiag. Nej muab txhais rau zawm kawg kas. Yau zawm kab yog. Le rau, seb, zawm piam tas. Hlob muab hle tas zawm them. Zawm lub no, zawm leej tub no. Muab hle tas os. Muab hle tas, muab hle pov no tas. Nyob zoo tus na, cov cem ces sib ntsib li no xwb nawb.